Dalam koridor yang aman takasgi. Namar kipen kop buram walangi dan tangkum nieru. Piken mau yang Nasa kumen sibuan, kublay sibuan mo piken mau yang nirsengi. Kadno kalong kapor kabas ngau tenat yang ban yu iru ikikon samla kibala pas bah kibala yo ban syapan peburam makan kapor. Kayat Rilang Women Welfare Association harengkat kajinges nok tilang bat kaseng samla shnong bat ka dorbar shnong maulain maukan hakashipau tarik nok pra kalayo ban penlong ya katamasa lekmen bat kumjuru ya kajing sami ki khusnam shi ki khna pule ki bala pas bha kajing pule baper kaban long kum shi benta ban kentiu ya ki khna pule bakin dangla ban le khambha shu haki jing pule baper kajing penlong ya katamasa lekmen lani kabala tip kum ka fun fair kalong ban kentiu ya ka fun jong ka shlam ajing start ka maulain maukan upper primary school kabadon ha katay ka shnang Bad hakaba nakaliang ka President ka Yatrilang Women Welfare Association haba ajing kren hakatay kasngi kalayo ban batay shibun ki jingduna katay kaslam ba kum kaseng ki haban penlong kum kitay ki program bakila ban ajing yarap sya katay kaslam ajing stan hakatay kasngi lawan ban penkup burom ya kitay ki kena pule daw ba Jason S. Maulong MLA ka umsning constituency kakong Margaret Pathaw kabadai ka World Championship Arm Wrestler President ka Yatrilang Women Welfare Association kakong Daffodils Im, Secretary kakong Pensuk Nongrum, Chairman Town Dorbar Maulin Maukan ba Manchester Rani, Usamlan Nicholas Rapsang, lembat ki wede ki riurang ba, bat ki kun samla ki balasya penkop burom ha katay kasngi. Nalor ki te ki samla pule, la penkop burom ru ya kakong Margaret Pathaw, kaban long kum kadak ban penpau ya kajing Yatrilang, namar bakalami balahe lasan nakatehi kashnang. Linti jungi ko Margaret kam di ka pasok. Baik ko? It's not that easy one. Mah ngasut ko. Ngidon ng katpapi, never doubt yung kata mo. Nang nish kmat, kidon ke AKA namar ni susorong. Tijong na jong te. Naki-achieve ni wala katakan nam kaburam manong IP. Ni susorong hadu kata-kata. Dodong kam niya kudu man kasgi. Dodong kam mo. Badan dodong kam hakano ka benta. Bufi dong kam. Ilan senda berarti. Mo, kiwat kuslay kata, kamtami ba Rocky lebay jan bah. Mo, Rocky. Tapi kan lagi ni kan. Barang ong ngai pi. The future jong pi ka barang jong. Nai pelen oi. Ka pertai menta kalong very competitive. Sutunat mana masuk asno ba dan biya 40%. 40%. Barang ngai pi na masa di 60%. Should pass. Lo pa no pusan. Mut perkat na pedeng jong pi bayok prapo mut ka jing trace dom jong pi hado kata-kata. Ngai ba nora ya kanam ka buram. Hindi tung ong ngai pi mdi ta kayeng kasam ta ka dong ka thagi. Trace dom. Bar ngajukran ha ki program ki ba pair. Bat ngajuban nakapor siya kapor. Bat ngan kren bay nakapor siya kapor. Ka jing trace dom, ka jing minot bat dong kam sakaway. Gidoy banlong kita kibriyo kibalong discipline. Na kren bay ya kata discipline. Disiplin hakapuli. Disiplin hakatiha kadam. Disiplin hakajingyay linti. Pilong disiplin. Na pilong disiplin day. Nget nga piyo man ket yusok jong jinjong. Bat ka jing trista. Ngi don hangni kung kita ki mah ngi osko kita ki jingdong kam jong kadong kathai ngi persang male bahano bahata. Isutho ba kita ki mah ngi dong kam ki government school ki ba pura ba nakila pasan ni class 8 ba ngatip na pedeng jong pi hablet shawai hablet choduk semua kita ki don ki open schooling ki evening school tinggal bangin ya try nginya perkhat ni kabahan ko bahatam nang ni syakwan amar orang pi gadon kami wi badon hang ni bangin ya snok tilang mah tangi ba jisem marwai mla mle na dong kami kini ki rong ba ki badan ni ki long kme badan ni ki president long kme badon lang hang ni nginya try nang ta ko bahan well akwa bakalawai jong kini ki kun sama kadi kalawai ko baskam bakalawai ko punai